Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya koumor hókolla larái gorédde zibá niki ARSA tonzim asé, íbar torfóttu zindigir mazé Rohingya koumor ar oinno oinno ziín niki hodún fathi ókkol asé hátiyar dóroiya, ítarar membor ókkolóre tuwai tuwai góre góre zai maijjé dé, ítarar bodnam ókkol goijjé dé, buijjó niya, honódin no dekí. Lekin uitarár torfóttu ARSAr membor ókkolóre tuwai tuwaiyóre maribó, dóra dibó, bólke duniyar bodda bodda midiya ókkolor mazé aiyóre uddá bodnam ókkol gorédde dehá zar. Hás gorí bái, enólla onorálla aziya kessú aññí Rohingya koumor hóbor ógaira loiyóre aiccí. Toi incállah onorá zainto sailé fúniba, bídiyo ibár lasottu kessú zoruri Rohingya koumor hátiyar dóri ókkolór babote hotá asé, iín hoiyúm aññí onoráre. Aziya tarík óilde 21 tarík, 1 mac, 2025, aziya din óilde mongolbar. Te foila cúruttu bái enol añárar Busidongor kessú ocánti perecani, Rohingya koumor dukkór hotá onoráre aññí zanaiyúm. Zeéñtte dóra niki Mog bagi namor Mog terrorist zalem ókkol ítara Busidongoré furat di baade Rohingya koumoré gósora farasára gorí félai baade, toi ar kessú already aijjó fara ókkol baki asé dé onorá hoi faro, ziínor mazé túra túra Rohingya ókkol honó boitta dukké cukké bordac gorí zindigi guzarodde asé. Íinor uore Mog bagi Mog terrorist ókkole kobza goijjé hoiyóre ítararé beca beci hoilé beca beci óran perecan gorédde dehá zar, ocánti óiya noóiya ítararé mani ki nohó tuhumot lagai lagaiyóre. Táher bái, enol entú kessú hóbor luwat faa giyé dé motafe soledde Januari macor 18 tarikor din Mog bagi namor Mog terrorist zalem ókkol ziín niki asé, ítarar kessú Mog bagir membor ókkol, yar baade ar kessú ítarar ziín niki laf hoin ókkol nelai di raikké dé asé, mani tabbir namot, tabbi ókkol ziín niki asé, íin loi miliyóre añárar Busidongor ziyán niki doin saide, Sindi Farang hoiyóre fara asé dé asé. Yíanor mazé zai baade, éçe zeggún niki Rohingyar gór ókkol asé, ar harát harát mazé morot fuain ókkol asé dé, tabbe ókkol dé serang already ítarar bazi ókkolóre foóñsai diyé, Mog bazi ókkolóre. Te endilla mani góre góre zai baade Rohingyar ziín niki nojowan óite bura manúic uddúa mani boicé daran ói giyé dé endilla ar yá. Yar baade hom boicór fuain ókkol uddúa beca beci óile beca beci dóri dóriyoré, bola zoriyoré endilla ziín niki Mog bagir gáñthi asé dé asé. Yáto Teram hoilé yó hoi faribá, éçe logi ógoi hoddé endilla zana giyé. Te yar baade farailla maincóttu e hotágan zanibólla sailam. Yáni hodún howa manúic anik logiyé andaz goríyoré, dóriyoré. Lekin farailla maincé yían hoibólla bóliyoré ítarattú juab nái. Kiyólla hoddún hoilé Mog bagi ókkole already yíantu cátta háñse háñse bútore, eriya taiminor bútore beca beci Rohingya koumor ziín niki telifón ógaira, sim kard ógaira, buijjó né? Internet estemal gorí fare dé endilla mobail ín baade ziín niki buañddi mobail accíl, sim kard estemal gorí ar hotábattar hoi fare dé códor óinna. Íin uddúa súli hári loi félaiye hoddé endilla zana giyé, endilla order diyoré, onorá yó social media zoriya zani faijjó. Toi etolla bóliyoré ziín niki Sindi Farangor mazé zaiyóre beca beci Rohingyar morot fuain ókkolóre logiyé goi. Toi yar age yó endilla beca beci Rohingyar nojowan fuain ókkolóre endilla dhoilla bodhoilla fara ókkolóttu Mog bagi ókkole zai zaiyóre dóri logiyé goi dé asé. Ze taráre loi zai baade kessúre zulum goríyoré mari félaiye dé asé, ar kessúre endilla hátiyar tátiyar dórai hoi ek din ene training diyoré endilla military loi lará goré, bái endilla yó accíl. Te endilla yar age already logiyé goi dé ítarar uddúa honó hóbor sára, ungúic sára endilla logiyé goi, tarár family member e kessú hóbor no zane ítarar babote. Te yá yó noya goríyoré endilla Mog bagi ókkolor torfóttu din bodin, din bodin Rohingyar nojowan fuain ókkolóre, gura fuain dóre, bura maincóre uddúa dóri dóri loi zargói. Te yar baade Rohingya koumoré lora sora goitté muckil gorí félaiye, bólke Mog bagi ókkolor torfóttu elan goijjé dé asé, limit mani uggúa hód banai diyé, hódor baára mani zai no faribó dé endilla dhoilla bodhoilla already onorá social media zoriya fúinno, mui nize yó yar age endilla buzái dilam dé asé. Yáni Rohingyar nojowan fuain ókkolóre, morot fuain ókkolóre dóri dóriyoré, ódode Rohingya koumor hélaf, yar baade militaryr hélaf ulda estemal goríbolla mazé mazé mani dhál hísabe estemal gorédde endilla dehá zar. Ar Rohingya koum beca beci ocánti perecani dhoror mazé asé. Hondin hotúnot hondilla ói zagói hoi no faren hoiyóre. Toi Rohingya koumor ocánti perecanir hóbor ín zana deriya. Bólke Mog bagi ókkole Rohingya koumoré endilla mani mojbur gorí félaiye dé hoddún hoilé, azi ektu hoyek din age onoráre aññí arekkán hóbor hoilam dé asé, onorá no fúno dé hoilé Busidongor gín especially fúniba. Te añárar Busidongor mazé endilla aijja tó dui din age 18 tarikor din eriya, buijjó né? Endilla hodún hodún fara ókkolor mazé zaiyóre Mog bagi ókkolor torfóttu hókum goijjé dé zana giyé, ziín niki Busidongor mazé eriya ódode warning wagaira diyóre Rohingya koumottú zedún niki telifón asé, sim card asé, iín mani Mog bagire gosái dibolla. Te endilla beca beci Rohingya koume endilla telifón wagaira dhoila borilla iín gosái di félai diyó asé. Te fara ókkol, mani ehón kessú baki Rohingya ókkol táki giyói de asé, endilla kessú fara ókkolor bútore nam hoitó sailé, endilla Busidongor mazé ziyán niki Fuimaili asé, Titu fara asé, bade Niyonda fara asé, Noya fara asé, Zuma fara asé, Wariyong asé, yar bade Cáfor fara asé, endilla Hándong asé, yar bade Sindong óite, endilla aró hokkán fara ókkol asé, ene atara homai ziín niki manúic ókkol aijjó asé eriya. Endilla ókkol fara ókkolor bútore kessú kessú fara ókkolor mazé mani ki nohó Rohingya koumore hódor bara dhor ókkol lagaiyé Mog bagi ókkole, endilla sim card ókkol, mobail ókkol estemal no goríbolla mana goijjé. Honó zagar mazé zodi ítarar luwat fat den hoddé hoilé, mobail deké den hoilé guli mari mari félaibo, yar bade ítarar family member ókkolore dóri loi zaibó goi. Buijjó né, dhoilla bodhoilla eriya dhomki wagaira diyé. Yar bade endilla Rohingya koumore bot no salaibolla, saikel no salaibolla, yar bade bodda bodda mani dhai boniyore no tákibolla, buijjó né, ze tin zonor uore manúic mani zoma ói no faribó. Beca beci óile beca beci eriya, buijjó né bái, enol hódor bara e duggún Rohingya koumore ítara halot ókkol gorí félai Mog bagi, Mog terrorist ókkole. Te yar bade ziín niki hodún fara ókkol hoiyé de asé, onoráre añí iín bade yó Yongcong Tongcong ziín niki asé eriya, buijjó né, Sindi fara óite endilla aró fara ókkol zedún ere dhake dhake asé. Mani barir mazé hoitó sailé onorá hoi faro de hotá, hodún fara ókkolore Mog bagi ókkole yar age furat de félaiye. Ar kessú fara ókkol aijjó foijjonto sóiyi salamot asé, furat no de. Endilla fara ókkol iínor mazé zai zaiyóre Rohingya koumore Mog bagi ókkole dhoilla bodhoilla hóiran fitale deriya, buijjó né, morot fuaindóre dóri loi zagói. Yar bade ziín niki añárar maa ókkol, bóinain ókkol asé de asé, ítarar gaa uore bura hámla ókkol goré, bura hámla ókkol goré hoilé onorá hoi faro, zetunor mazé zaré mone hoó, etunor mazé ziyón mone hoó iyót át laga. Ar yar bade bout beca beci añárar endilla maa ókkol, bóinain ókkolore Mog bagi ókkole yar age dóri loi giyé goi de asé. Te ítarare loi zai bade endilla ítarattú ze mone hoó estemal goré dere, estemal gorér hoilé onorá buzór, añí dóri ore no hoóir, añárar maa ókkolor, bóinain ókkolor hálot de tola buli. Toi mani oicár kiyamot hódor bara zulumore barai félaiye Rohingya koumore Mog bagi, Mog terrorist ókkole. Toi yar bade arek dhikkattú Bangladecor refugee camp-ottú foittó din foittó din dhoilla bodhoilla Rohingya koumor report wagaira aiyé dehá zar. Ziínor mazé hoitó sailé ziín niki dahait ókkol asé de asé, zalem ókkol hátiyar dóri dóri Rohingya koumor uore zulum gorédde endilla. Te foittó din foittó din endilla beca beci Rohingya koumor guragara fuain ókkolore dó mani kidnap goríyore lak lak tiañ foicá ókkol usól gorér. Yar bade ar zetará dina faredde asé, ítarare baijja baijja mariyóre mora lac bair gorédde onorá hoi faro. Endilla gota háliya yó uggúa endilla ekkán fothó adde ítar bade malumat ókkol zanai de zanai giyé eçé hóboror mazé, onoráre zanaibolla. Uggúa morotfua zibá niki Bangladecor refugee camp Kutufalong hoóde, Kutufalong mazé táke de eriya, buijjó né. Toi ítar nam óilde Azizur Rahman, bafor nam óilde Hashimullah. Toi íte mani grade 5 or mazé endilla fonná foré de endilla uggúa student, 14 bosór ze gura fua ya, buijjó né? Toi íte eskulottú aiyér de thaimor mazé kessú dahait ókkole ítare dóri bade beca beci óile beca beci mari bade ek otot adá foroinna gorí félaiye, mani morone base guarantee sára endilla gorí félaiye. Te ar gura masum bacca 14 bosór ze uggúa Rohingya bái íbare mani loi bade Cox's Bazaror ziyán niki hospital asé de asé, eçé foóñsai diye hoódde endilla zana giyé. Táke gura bái íba endilla elaj wagaira goríyore endilla aram ói fare fán, yían ó hoóide zana giyé. Yar bade Bangladecor refugee camp-ottú foittó din, foittó din, foittó din Rohingya koume beca beci report wagaira zanar. Ehónor thaim mazé no Rohingya koumor guragara fuain ókkol eskulot aá zaa goitté dhor ói giyé goi. Yar bade hoicca fuain óite, maiya fuain óite aá zaa goitté endilla beca beci dhoror mazé dhorot fori giyé goi. Te etolla buliyóre Bangladecor hókumotor hañsé ek lombor mazé, yar bade UNHCR or óite, IOM or óite, UNICEF or óite, dhoilla bodhoilla endilla Rohingya koumore sóolede Bangladecor hókumotor ziín niki department asé Bangladecor Cox's Bazar mazé, meherbani gorí ítarare mani ki nohó, iínor babote foron action ókkol loibolla, táke zaga ziín niki asé de asé, iín hefazot salamot, yáni Rohingya koume aá zaa goitté endilla dhoror mazé no fore fán. Te ehónor thaim mazé no gura fuaindor hotá bad do. Hoicca hoicca nojuwan fuain ókkolore dóilla dóri dóri loi zaiyóre ítara zulum wagaira gorí baade thiañ foicá usól gorédde etolla bóli. Toi mani ehón haré hone sóolibo endilla ói giyé goi. Buijjó né? Sese gura fuaindóre goittó bóli, gura fuaindóre bura maincé sóoli faitto, nojuwan gine sóoli faitto. Te ehón hoicca fuaindóre óddo ki, ítara dóri dóri loi zargói. Buijjó né? Yar baade ar duniyar asé né nai, dhoilla borilla crime ókkol Bangladecor refugee camp or mazé endilla dhoilla borilla kessú hátiyar dóriya party ókkole goródde dahá zar. Buijjó né ziya? Toi yar baade ehón last ottu kessú hotá hoitó mone hoódde, iín onoráre ziín niki aññí hoóidde así eriya, iín ódode Bangladecor refugee camp or Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé dé, añáttu zana giyé dé, onoráre aññí zanai dé, buijjó né? Yar age Bangladecor refugee camp or mazé aijjattú 2-3 bosór age hálot iín no accíl edún. Buijjó né? Iya ziín niki dhoilla borilla soledde asé, fuain dóri dóri loi za, baade ki nohó, guli mari mari féla ba dhoilla borilla iín no accíl, kiyólla no accíl dé, Rohingya ókkole hoiyé dé motabe, zibá niki ARSA tonzim asé, íbar torfóttu kessú member ogeira, zimmadar ogeira, fuain ogeira, ede Bangladecor refugee camp or mazé ítara ziín niki hórafi ókkol gorédde asé, ítarare rukíbolla buli óre beci beci kucíc goijjíl, mesalor toror uore. Yar age iya accíl dé, sesse gaza biyari ókkol beci accíl, dabai biyari ókkol beci accíl, buijjó né ziya? Toi íinoré dóri dóri óre ítara waz nosiyot goríto, waz nosiyot gorí óre gom ói zagói dite gom ói zagói, ar manai no fai, ekbar mana goijjé, duibar mana goijjé, tinbar mazé óile ítara dóri óre endilla betor bari di di, hundor mangula berai berai endilla saza taza di óre gom goríbolla kucíc goríto. Yáni zeggún niki dhoilla borilla hórafi ókkol noya noya cúru ódde asé, íinoré bondó goríbolla buli óre kucíc goijjíl. Toi lekin Rohingya koumoré business banaibolla, Rohingya koumoré dhoilla borilla jane male nuksan goríbar hodún guruf asé, onora hoi faro. Ítarar torfóttu ki goijjé? Hóde ARSA ye hóde folanáre zulum gorér, en gorér, un gorér hoiyóre ARSA re dafaiye, ARSA re dafai baade duniyar asé né nai hóraf ham ziín niki asé dé asé, iín aziya bodda bodda mani top level or, endilla ói giyé goi dé eriya Bangladecor refugee camp or mazé, buijjó niya? Ze time or mazé ARSA ttu rukíbolla buli óre kucíc goijjíl dé asé, íinoré Rohingya koume ki gorí no fare, hozom gorí no fare, baade maincé óiya noóiya goba ókkol di dhoilla borilla misá video ókkol, misá hotá goira nelai nelai ere hoil dé asé, mesalor toror uore tuáñr fuaye hórafi gorér, tuáñr fuare saza diyé. Buijjó né? Saza de hono mari félai de noóiya, hundor mangula berai bari tari diyé dé kessú tura mura endilla dóro noóiya. Zehón ekzonoré diyé, ítar fura family óite ítar egana guccí bekkúne ki goijjé? Hóde ARSA ye hórafi gorér, en gorér, on gorér, ikká gorér, ikká gorér, azza fazza. Toi endilla ar ze hórafi gorédde asé, ítara positive no báfiba. Ítarar fuaye, ítarar bafe hórafi gorédde yíanoré rukíbolla buli kucíc no goríyoré, ze tará niki ítararé gom banaibolla kucíc gorédde asé, ítararé hóraf banaibolla buli óre dhoilla borilla kucíc ókkol goré dhoilla borilla. Te aziya Rohingya koumor hon hálot óiye Bangladecor refugee camp or mazé, ze tarár uore acá goijjíla, ítara ya ki gorér tuáñráre, buijjó né? Ar ze tarár uore tuáñra aziya no, aziyattu 20-30 bosór, 40 bosór age dóra dóri óre Mog Bormar zulumottu tuáñráre basaibó en hoiyóre tuáñrálle wada goijjíl dé. Buijjó né? Aziya foijjonto tuáñrálla ki goijjé dé asé, ar ehón tuáñráre ki gorér, hon hálot gorér. Buijjó né ziya? Te étalla buli óre Rohingya koume onorár hañsé request gorédde, bazi ól, Rohingya koum zibá asé, íba beci duk faiyé dé koum. Ar Bangladecor refugee camp or mazé tuáñra ziín niki goródde asé, aksoriyot becbák Rohingya koumottú tuáñra ziín niki thiañ foicá gunári lodde asé, usól goródde asé, ítara honikka thiañ ín di faredde en nái. Buijjó né? Ítarar maa baf egana guccí ókkole hañdi hañdi maincór hañsé hórat magi magi óre, ítattu kessú, ítattu kessú endilla gorí óre, ziín niki daháit ókkol asé dé asé, ítara thiañ foicá mani ziín niki usól gorédde asé, fuzzí ain egana guccí dóri dóri ítarare dedde. Buijjó né? Te aziya tuáñra zulum háiya mozlum Rohingya koumoré endilla gorí óre zulum goródde, tuáñrar hátiyaror bole adde dhuñár bole. Buijjó né ziya? Te yar baade eçé kessú añáráre video tidiyo diya de dahá za maincé ya endilla daháit ókkolore dóri dóri baijja de. Inor babute zodi social media mazé video tuli dile, kessú hode hode in furan video re enle unle furan video tui furan maru furan daháit. Tui gorí ore daháit de tala buli ore aziya aró noya noya daháit ókkol uiththé de. Buijjó né? Foila cúruttu ziín niki bod daháit, furan daháit ókkol kessú Bangladecor refugee camp or mazé yar age goijjíl de asé, óite fare ziyól tiyólot tákile tákit fare. Ítara zodi ham in gorí no daháito buli, yar noya noya daháit ókkol ziín niki uiththé, ítara in no goríto. Buijjó niya? Eddikka ba hode tuáñra ze time ot zindigi bór daháti goríbo, zulum goríbo, e time ot tuáñra moza mariba, Rohingya koumor jan mal loiyóre. Ze time mazé ítarare social media mazé yar baade kanunor muúntu aníyore zodi bodnam goríle, zillot goríle, e time ot tuáñra to sissira de né? Hé? Tuáñra to zodi mone no hoile, tuáñrar fuainde daháti gorédde, sur gorédde, maincóre zulum gorédde, cúruttu cúruttu dekódde time ot tuáñra ítara rukíbolla kucíc goró na, rukí no faile Bangladecor hókumotor hoóide hókumotot. Folana fua, folana bái, folana ite endilla gorér, añára boóut mana gorí saiyí, ite no maner, ítarare loiyóre tuáñra kanun motafek ziyán mone hoó yían goró. Éne na? Yar nizamor mazé maincóre zulum goríbo de, yar nizamor mazé cánti gorí, ere moza moza mari óre háiba, maincór thiañ foicá daháti goijjé thiañ, baade zehón kanunor muntu, duniyar muntu, social mediar mazé aiyóre beizzot ó, zillot ó, e thaimor mazé tuáñrattú sisirani façe de. Hás gorí ere kiyólla hoóidde hoór na bái, en ól kessú video ókkol yar age daháit ókkol hudún dóri dóri ere eçé giya goijjé diya. Inor babote kessú social mediar mazé video ógera aiccé, añárar endilla social mediar bái ókkole inore tuli dóre de dahá za. Tarár egana guccí ziín niki asé de asé, ítarattú abar fure de dahá za. Yar baade ar kessúye Rohingya koumoré zulum goríbo. Buijjó né? Zalem zibá asé de asé, ítara ar din zodi ar zone banai dile, e thaimor mazé tarár egana gucíttú sisirani façe de dahá za. Buijjó né? Tuáñrar fuainde, tuáñrar egana gucíye, tuáñrar báiyainde ar zonoré zulum goríbo, ítarattúno dhuwala asé to. Allah bicí dure noó to. Eé? Allar bisar falda falda. Buijjó né? Aziya tuñí goijjó, háilla Allaye ar zonor uore usila banaiyóre tuáñr uore gora faibó. Buijjó né? Toi ín mone nohoódde hoilé, tuñí nizottú zulum faito mone nohoódde hoilé, tuñí ar zonoré yó zulum nogoríba, tuñí yó tuáñre ar zone zulum nogoríbo. Buijjó né? Zeén zalem ókkole tuáñra zalemi fitorot hásilot goródde asé, tuáñrare yó endilla goró deri. Háir bái, enol hotá lamba ói giyé goi, ín kiyólla hoóidde hoór né? Social mediar mazé aiyóre eçé kessúye gutá de dahá za, ziín niki daháit ókkol dóri dóri ere tule de asé social mediat, ítarar babote zodi video ógera tulile, tarár egana gucíttú fure zole. Buijjó niya? Te etolla buli ore ín hoó zadde. Háir, Allaye tuáñrare hedayot douk, endilla zalemi hásilot ziín niki goródde asé, ínottú nejat ata gorouk tuáñrare. Buijjó né? Toi tuáñrar hedayot ham óile hedayot douk, noóile Allaye tuáñrare tabah borbad gorouk. Eddur húra giyé goi. Aziya tuáñra ekzone cót cót Rohingya koumoré guzore guzore hañdor. Aziya kessú kessú Rohingya koumoré tuáñra dóri loi zaiyóre ziín niki zulum goijjó de asé, ínor zoriya aziya Bangladecór refugee kemfor mazé miliyonor uore Rohingya ókkol, buijjó niya? Aza goitté, lora sora goitté dhorot fori giyé goi. Buijjó né? Hotúnot har uore ki ói zagói hoi no faren hoiyóre. Háir bái, ene lastottú e hotágan hoitó saiddiya, Rohingya koumor bútore tuáñra hátiya dóijjo koumoré azadi aní dibolla hoiyóre. Ziyán nam diyóre dóijjo de asé, ham yíanoré fura goró, arekkán nogoijjó, koumoré bálai gorí nofaillé buraiyó nogoríyo. Buijjó né? Te Rohingya koumor bútore uggúa tonzim sóiyi sóiyi Arkanor mazé mehénnot goródde, kucíc goródde, social media zoriya onorá yó dekón, añára yó dekír endilla. Buijjó niya? Te faile ítarar dhoilla gorí ore goró. Te ar ítarare tuáñra ziín niki hodún goródde asé yá, tuáñrare ítara nogorér. Buijjó né? Tui hóde fólana fathi góror, fólana tonzimot asós en hoiyóre, ítara tuáñrare ziín niki marfit dóra fora, tuáñrar bodnam ókkol social mediar mazé zaiyóre, BBC zaiyóre, yót zai, wót zai, ítara ín nogorér to. Buijjó niya? Ítara zeddúr fare eddúr kucíc gorédde ettefak ettefak óibolla. Lekin tuáñra eddíkattu mani ki nohó, gasór uottú faní diyóre gujja haçibólla kucíc goródde dahá za. Kiyólla goródde ín?